สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, สวัสดีค่ะ. Chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo lo lo, mvuhˇ cha tsuhˇ ve haw ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ le, ca k'oˆ kuiˬ kaꞈ a mawˬ. Haw ve awˬ shaˉ k'o lehˬ, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ ca g'a-oˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Haw jaˇ tsuhˇ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ le. A lo, haw jaˇ tsuhˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e k'ai le, haw jaˇ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, oˬ, YouTube paˇ-oˬ, ka naˉ mehˍ daꞈ jaˇ mehˍ, 99 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube paˇ-oˬ. Ka naˉ mehˍ daꞈ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ-oˬ. Facebook fan page paˇ-oˬ, 140 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh le, neˇ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve le, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ meh haw shawˉ hpawˇ heuˆ la tuˬ ceˇ k'oˆ leh, a loˬ, cawˬ ehˉ dawˇ law ve maˇ heˆ le. Nawˬ hui a dawˇ law leh a, dawˇ law jaˇ heˆ le laiˉ g'aˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o, yawˇ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ leh maˇ dawˇ law naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maiˬ viˉ hk'e k'o dawˇ law jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ ve maˇ shu daꞈ. Chi htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve mehˍ le. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chi lehˬ le, ร้านภูผ้าสวย k'o le, tawˇ la taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Guiˇ tuˇ e kaꞈ le, veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, kanˉ jeˬ daꞈ e kuiˬ kaꞈ veuꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve le. E le daꞈ jaˇ mehˍ le, ร้านภูผ้าสวย le, yawˇ tawˇ feuˇ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, aˉ poꞈ naˉ le, เสื้อคลุม k'oˆ naˉ le, kanˉ veuꞈ te hpehꞈ le, guiˇ tuˇ e kaꞈ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, เสื้อคลุม heuˆ gaˇ ve law k'o ร้านภูผ้าสวย awˬ caˇ daꞈ mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve 1000 baꞈ ceh ceˇ le, tawˇ daꞈ mehˍ, hpa kaꞈ daꞈ jeˬ ve mehˍ. Heuˆ gaˇ k'o, shaˍ hpehꞈ ve naˉ le, ร้านภูผ้าสวย ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve saiˍ hpehꞈ ve yoˬ le, Laˇ huˍ yaˇ ve saiˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. A lo yaꞈ puiˉ mehˍ, airport kaꞈ meuˇ a maˇ gawˬ puiˉ k'oˆ ma. Airport ve te ve meuˇ a maˇ gawˬ puiˉ le haw jaˇ. Haw jaˇ mehˍ, haw ve awˬ shaˉ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le. Ciˉ maiˍ ve hk'aw haw ve lehˬ, suh laˇ yoˬ. Suh laˇ yoˬ k'oˆ ve ciˉ maiˍ awˬ haw ve. Chi hk'e teˇ hpehꞈ k'o lehˬ, dawˇ toˆ le teˇ teˇ nyi kaꞈ. Viˉ, hk'aˬ pawˆ hk'aw leh. Haw jaˇ, haw jaˇ. 212 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Le 212 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube paˇ a. Hk'e k'o Facebook paˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Facebook paˇ a. Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ ve, k'e sheˍ mehˍ le loꞈ e maˇ gaˬ sheˍ ve, loꞈ e maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ, 478 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ vaiˇ jaˇ nehˬ. Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o lehˬ shaˍ g'a maˇ la tuˬ yoˬ mehˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ taˇ kaꞈ a tcuhˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˍ leh, teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve shaˍ taˇ bvuhꞈ taˇ laˇ le lawˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ liˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga กดแชร์ piˇ a mehˍ le g'a ga กดแชร์ piˇ a. Teˇ hpaˍ k'o e g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve le. Ca tehˬ ca na kaꞈ ca maˇ mawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o e maˇ nyi gaˇ kaꞈ mawˬ ve k'o naˍ maˇ suh le. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. A lo, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ k'oˆ lehˬ, shaˍ taˇ a ma ma kaꞈ hpehˇ taˆ ve vaiˇ jaˇ. Vaiˇ jaˇ mehˍ shaˍ taˇ hpehˇ taˆ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn suhˍ gaˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ hk'e te leh, teˇ yanˇ yaꞈ k'o awˬ tehˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ pehˇ jaˇ mehˍ. Shaˍ taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi heˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi. Oˇ hk'e taˍ yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la maˇ awˬ lawn mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'o, YouTube paˇ awˬ maˇ k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la maˇ awˬ lawn. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Le YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, awˬ haw chiˇ awˬ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˉ naˍ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'aˇ teˇ yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le chaw yaˇ lehˬ, neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, le oˇ hpawˇ awˬ hpaw na leh awˬ neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ geh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 24 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 8 naˍ riˍ taˍ leh awˬ 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ paˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 23 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ hk'e k'o, laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la leh, le yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ paˆ-e leh, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ, laiˉ อำเภอ laiˉ จังหวัด law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ law k'o lehˬ, le อำเภออมก๋อย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e ma ma tuˉ k'o maˇ jaˇ jaˇ lawˬ le อำเภออมก๋อย hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw hehnˇ-a law mehˍ. Yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ meuˆ hteh leh yehˬ beuꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le meuˆ hkuˇ-e leh yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ-e ve ceˇ le. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pawehˇ cawˬ chehˇ ve law k'oˆ ma ตำบลแม่ตื่น le, อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ ve ceˇ, hk'a cawˇ-e luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nuˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo chi teˇ diˬ maˇ peu-eˬ heˆ ve yoˬ mehˍ. Le 25 nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ teˇ nyi cawˬ taˍ heˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chaw le g'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ ve mehˍ. Maˇ laˬ k'o maˇ laˬ. Le maˇ laˬ k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ ve haw ve suh la yoˬ. Le hk'e k'o, 24, 25 nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30% taˍ leh 40% cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. 26 nyi taˍ leh 30 nyi law k'o lehˬ, 10% taˍ leh 30% ceh tiˉ leuˉ taˍ ve ceˇ. Le 24, 25 nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ laꞈ maˇ k'ai tuˬ law le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ law กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 10% taˍ leh 20% ceˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 25 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai leh mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh ha pa peuˬ hpawˇ 29 nyi taˍ leh 30 nyi law k'o kaꞈ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve mvuhˇ haw gawˬ ma mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ k'awꞈ meuˇ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ tcuhˇ hpehˇ keu aˉ laˇ le hk'aw hk'oˆ teˇ taˇ k'ai le mvuhˇ yeˬ awˬ le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve suh la yoˬ le. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haw suh ve tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve teˇ ha ve 40% naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ ve lehˬ จังหวัดลำปาง le ลำปาง hpawˇ laˬ oˬ laˇ, จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน จังหวัดตาก leh กำแพงเพชร hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le Ceˇ maiˍ law k'o อำเภออมก๋อย hpawˇ laˬ oˬ le awˬ kaꞈ nu hk'e k'ai le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ laˬ oˬ laˇ le chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ สติ taꞈ mehˍ. Le mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ อำเภอปัว teˇ taw hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw le kaˇ yaꞈ k'aw ทางหลวงสายปัว สายปัว le สายปัว le ดอยภูคา จังหวัดน่าน le mvuhˇ teˇ taw hpawˇ peuˬ laˇ ve 18 nyi htaˇ ceˇ k'oˆ ma le peuˬ laˇ ve 18 nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ceˇ, ngaˇ ca caˇ k'awꞈ la leh le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaˇ kaˇ lonˉ kaꞈ baꞈ tcuhˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le teˇ hk'ehꞈ teˇ chehˇ ve ceˇ หมู่บ้านจูน หมู่อ้อ ตำบลป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน chehˇ ve ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaˇ kaˇ le suhˍ daꞈ leh ngaˇ ca ca caˇ e ve ceˇ k'oˆ ma ngaˇ ca caˇ k'awꞈ la leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le lonˉ kaꞈ baꞈ chaw yawˇ hui tcuhˇ a ve kaˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ mui a ve htaꞈ pa taw le yaꞈ k'aw ce awˬ htiˍ ve ceˇ. Le yaꞈ k'aw ce awˬ htiˍ ve naˉ mawˬ htawꞈ kaˇ htiˍ daꞈ ve naˉ le yaꞈ k'aw ce awˬ htiˍ leh awˬ chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma k'o, htoˇ teˇ pawˆ tiˉ le chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve chi lehˬ le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ htaꞈ naˉ le hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve ceˇ le. Hkehˍ yaꞈ awˬ chaw ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le เมียน k'oˆ ve le hkehˍ yaꞈ awˬ chaw ceuˬ le mvuhˇ จังหวัดน่าน hpawˇ chehˇ a ve hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma รถกระบะ le k'awꞈ e te leh awˬ พวงมาลัย suhˉ maˇ g'aˇ naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ k'aw ce awˬ htiˍ leh chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e k'o ประกันภัย hpawˇ naˉ le chaw suh taˍ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ ve a naˉ ga piˇ ve hpu hk'a peu-eˬ awˇ laˬ 182,084 baꞈ ceˇ. K'awˇ g'aˇ ve ceˇ mehˍ le chaw chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ le teˇ yehˬ k'a k'a k'ai ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi tuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw law k'o maˇ oˬ ve lehˬ tuˍ piˇ ve yoˬ le maˇ tuˉ baˬ le hehˆ puiˉ hk'aw tuˍ piˇ ve. Hk'e k'o รถกระบะ chi k'awꞈ e k'awꞈ te leh naˉ le yawˇ shu k'awꞈ e ve yawˇ htiˇ e g'aꞈ k'ai leh le yaꞈ k'aw jaˇ awˬ htiˍ keu leh awˬ kaˇ hpfuhˆ baˬ e leh hk'a peu-eˬ le kaˇ hk'aw caˇ ve chaw k'awˇ g'aˇ suhˍ sheˍ ve ceˇ. Nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ สติ teˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai gehˬ taˆ naˉ ve le kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ toˇ ve maˇ g'aꞈ jaw ve law k'o taˇ g'aꞈ k'ai le kawˆ tuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ kaˇ hpfuhˆ baˬ e ve ceˇ g'awˬ htiˍ leh coˇ a miˬ ไฟฟ้า cehˬ hk'oˆ kaˇ kaˇ yaw cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te chehˇ a k'oˆ ve le. A loˬ, อุบัติเหตุ teˇ yanˇ k'oˆ lehˬ le, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taꞈ mehˍ le mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo สติ hk'a dehꞈ te leh g'aꞈ le teˇ pawˆ le le caꞈ hkui nawˬ tuˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh ceˇ k'oˆ ma, Kaˇ le, kaˇ mawˇ g'aꞈ ve สิบล้อ ceˇ k'oˆ ma le, hk'ai te naˍ maˇ suhˍ, biˇ liˆ yuˬ maˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Biˇ liˆ yuˬ maˇ g'a leh, chaw aꞈ htiˍ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw aꞈ htiˍ leh le, chaw teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ naˍ ve awˬ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A loˬ le, kaˇ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ jawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ kaˇ chi biˇ liˆ hk'a dehꞈ yuˬ maˇ g'a ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aꞈ k'ai g'aˇ hehˉ dawˇ leh awˬ yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai a ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ tiˉ le biˇ liˆ yuˬ maˇ g'a g'aˇ e laˇ ve ceˇ hk'e te leh, kaˇ htiˍ baˬ k'ai ve le. Kaˇ kaꞈ k'awˇ hkeh htiˍ baˬ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ suh leh naˍ ve suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ อุบัติเหตุ le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo htiˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Neˇ hui maˇ htiˍ kaꞈ le shu, shu aꞈ, neˇ hui shu aꞈ maˇ htiˍ kaꞈ le shu neˇ hui aꞈ htiˍ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ taˇ liꞈ guiˇ naꞈ uˉ tiˉ taˇ te chehˇ le, laꞈ mehˍ laꞈ sha kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh g'aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui shu aꞈ maˇ htiˍ kaꞈ shu neˇ hui aꞈ ca htiˍ la puiˉ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ gu hehˉ a loˍ ceˇ mehˍ, 5 ha pa, 6 ha pa, 7 ha pa, 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ hpuˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le, aˬ miˍ hpuˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le awˬ ma te le k'oˆ k'o, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล aˬ miˍ hpuˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ tuˬ g'a kaˍ laˇ ve chi teˇ hkui kaˍ maˇ g'aˇ-o ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ hpuˇ taˆ ve hk'aˇ suh g'a hpehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, aˬ miˍ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a dehꞈ pehˇ yehˆ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ 5 ha pa, 6 ha pa, 7 ha pa, 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpuˇ teˇ hpaˍ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve aꞈ, 3 baꞈ 88 สตางค์ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui g'a keu leh g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lehˬ 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o lehˬ le, 4 baꞈ hpaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ le, aˬ laˬ hk'e 14 laˬ yehˬ k'a naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ yehˇ ve 1 ha pa ve 2 ha หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, 6 ha pa htaˇ le taˍ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve naˉ, 2 ha หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve. Chi lehˬ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, le hk'a ceh, naˉ le hk'a ceh g'a keu maˇ ve yoˬ law k'o, 2 ha หน่วย awˬ leuˉ ceh maˇ heˆ le, ngaˬ hui yehˇ ve 3 4 5 ha หน่วย kaꞈ k'ai ve yoˬ le, 1 ha pa ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˇ FT teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 1 สตางค์ kaꞈ maˇ gaˬ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lehˬ le 16 สตางค์ hk'e taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, a ma ma kaꞈ taˆ ve teˇ k'oˆ laˇ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo suꞈ shaꞈ chehˇ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ hk'awꞈ haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ceh chehˇ a heˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a ve hpawˇ i ve htaꞈ pa taw naˉ le yehˇ maˇ lawꞈ ve, caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. G'a ve i ve awˬ hk'aˇ suh naˉ le yehˇ ve hpawˇ kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai piˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o sa taˇ chi teˇ law le daꞈ ve sa taˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le chi teˇ law lehˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการ le คนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการคนละครึ่ง le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh awˬ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le gaˬ la tuˬ ve 500 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a taˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o รองนายกรัฐมนตรี le เอกนิติ naˉ le yaꞈ nyi awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le teˇ g'aˇ ve awˬ hiˉ baꞈ hk'e le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le teˇ g'aˇ ve awˬ hiˉ baꞈ naˉ le. Hk'e k'o 100 pa ve teˇ hiˉ baꞈ hk'e te ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% tawˆ laˇ leh neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 40% g'a tawˆ ve ceˇ. Hk'e k'o 500 pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh awˬ meh taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ 600 pa law k'o taˍ yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw le โครงการคนละครึ่ง plus le โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le teˇ g'aˇ ve awˬ hiˉ baꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 400 pa teˇ pehˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 100 pa ve teˇ hiˉ teˇ hiˉ baꞈ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 40% tawˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le tawˇ pa te k'o 100 baꞈ hpfuhˇ k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60 baꞈ tawˆ leh neˇ hui a 40 baꞈ tawˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o 100 baꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ gaˬ la tuˬ ve 500 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ meh taˍ keu tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 600 pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ลงทะเบียน ve kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo te leh yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui laiˉ yehˬ k'a laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ lawn k'o naˉ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ le yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve g'a yehˇ caˇ g'a vuiˬ yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o taˆ leh awˬ k'ai vuiˇ jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ โครงการ chi teˇ maˬ taˍ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. คนละครึ่ง plus maˇ heˆ kaꞈ ไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ hiˉ baꞈ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ 100 pa ve teˇ hiˉ teˇ hiˉ baꞈ te pehˬ tawˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o รัฐบาล paˇ awˬ 60% leh awˬ neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paˇ awˬ 40% te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ shu taˍ hpaw leh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Maˇ g'a shu aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a suh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ taˍ hpaw leh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le a lo vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ le g'aˆ g'u hawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le hkaˍ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ le. A haˉ hpu teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh laˇ ve law k'o vaꞈ g'aˆ hu hawˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hehˉ tehꞈ suh laˇ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ taˆ ve law k'o hu paˍ kaꞈ le awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ve naˉ awˬ mehꞈ maˇ cawˬ k'oˆ e chehˇ maˇ g'a le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ma k'oˆ le ลงทุน k'oˆ le a ma k'oˆ le ngaˬ hui awˬ puiˇ yuˬ leh awˬ te ve law k'o awˬ mehꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve naˉ le awˬ puiˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ mehꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˉ le ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ maˇ suhˍ le. A naˍ k'oˆ kaꞈ peh ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, โรคไข้ดิน k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pawˍ loꞈ e laˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve ceˇ awˬ hiˉ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ chaw kaꞈ suh mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui yuˬ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ aˉ shaˍ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Lebanon mvuhˇmiˬ naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ประธานาธิบดี Donald Trump loꞈ e leh awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh jeˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, sehˆ suhˉ hk'e bawˆ daꞈ ve k'awꞈ jehˇ ve ceˇ mehˍ le. Sehˆ suhˉ hk'e le bawˆ daꞈ ve k'awꞈ jehˇ ve ceˇ. Chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Lebanon mvuhˇmiˬ mehˍ le, sehˆ suhˉ hk'e k'awꞈ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ toˉ k'o le, chi teˇ hkui jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ g'a kaˇ ve k'awꞈ caˇ k'oˆ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ suhˉ le bawˆ daꞈ ve jehˇ a k'oˆ leh jeˬ chiˇ aꞈ ve hk'a suhˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ haˍ k'oˆ ve ceˇ. Le awˬ tehˬ tehˬ k'o jehˇ kaꞈ daꞈ jaˇ oˬ le. Bawˆ daꞈ la ve kaꞈ mawˬ le, bawˆ daꞈ la ve mawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve le g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ k'ai chehˇ awˬ mehˍ le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ k'ai chehˇ awˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yaꞈ la ve lehˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Taˆ a laˇ ve law k'o lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi beuꞈ lehˬ naˍ manˇ yehˇ ve k'oˆ ma, maˇ te leh k'oˆ te mi heh hk'aw k'ai kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ tcuhˉ k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o caꞈ tawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ k'awꞈ k'aꞈ nyuˇ law k'o, naˍ manˇ maˇ g'a keu. Yaꞈ hk'aˇ te mi mehˇ tuˬ caꞈ tawˆ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ law k'o, naˍ manˇ keu leh g'a yehˇ ve diˇ diˇ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ taˍ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˉ le hk'a biˇ naˉ ngaˬ hui heuˆ la ve mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ manˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yaꞈ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaꞈ e cawˇ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ tawˆ la ve naˍ manˇ chi tawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo naˉ le naˍ manˇ chi tawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ yaꞈ laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ g'a vuiˬ keu ve teˇ hpaˍ le naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˉ hui yonˍ ve G'uiˬsha geh awˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ le. Naˍ manˇ yawˇ yaꞈ la laˇ k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve laiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ hkeh la k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Taꞈ k'o leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Norway mvuhˇmiˬ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o lehˬ le suhˍ social media teˇ hpaˍ maˇ yehˇ tcuh ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te tawˆ ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te tawˆ ve ceˇ. Norway mvuhˇmiˬ kaꞈ le hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ te k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o maˇ te mawˬ heˆ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ สื่อ social media โทรศัพท์ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ jaˇ peuˬ. Le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te leh yehˇ a laˇ k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ nyi ve kaꞈ a ciˉ hkeh la naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le te g'a ve law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Le a ma te le k'oˆ k'o chi beuꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi ma haw ve le beuꞈ puiˉ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ le yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ i k'ai ve a ma te le k'oˆ k'o โทรศัพท์มือถือ สื่อ social media le guiˇ leh เกม teˇ hpaˍ awˬ yiꞈ caˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le uiˍ la maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ kaꞈ le uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui liꞈ guiˇ gaˇ laˇ k'o naˉ, jehˇ maˇ g'a ve le. Jehˇ k'oˆ a k'o kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve k'o, neˇ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ k'awꞈ beuꞈ heˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ iˉ kaˆ hkuˬ meuˍ teˇ taw cawˬ kaꞈ naˇ kaꞈ สมเพช k'oˆ ve g'uˇ suhˍ ceˇ k'oˆ ma le hkuˬ meuˍ hpawˇ, chaw teˇ g'aˇ le, iˉ kaˆ hk'aˇ suh le iˉ kaˆ tawˍ ve hkuˬ meuˍ hk'aˇ suh chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lonˉ ci la ve ceˇ. Po htoˇ hk'e te leh chaw suh awˬ lawn ceˇ mehˍ. Suh laˬ ve a laˬ hk'e awˇ ชั่วโมง taˍ leh hkawꞈ ชั่วโมง gaˬ ve hehˉ ceˇ. Le oˉ k'oˍ ceh g'uiˇ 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 ce yaꞈ la ve ceˇ k'o, po htoˇ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ le เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yuˬ leh mawˬ ve lehˬ le, oˉ k'oˍ hkuˇ a ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ chawˇ a mawˬ ceˇ. Le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ yuˬ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Kawˆ jaˇ. Iˉ kaˆ hkuˬ meuˍ hk'aˇ suh chaw suh leh yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma chaw suh ve le. A loˬ, aˬ ma ca hpehꞈ piˇ na le, shu ca dawˆ pehˍ piˇ na hk'aˬ hk'e na le maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ haˆ haˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw yehˬ k'a hk'aw chaw mehˆ k'o chehˇ maˇ peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ hkuˬ meuˍ kaꞈ naˇ สมเพช hpawˇ chaw teˇ g'aˇ suh ve, iˉ kaˆ hkuˇ awˬ lonˉ ci la chehˇ a laˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chaw iˉ kaˆ k'a suh ve kaꞈ, sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ iˉ kaˆ nawˉ po le, iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e leh iˉ kaˆ heˆ guiˇ ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi htaˇ law k'o, yaˇ paˍ ehˉ shehˆ g'aˇ iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ le. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ le iˉ kaˆ k'awꞈ k'a suh ve ceˇ le. Iˉ kaˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ nawˉ po tawˍ a ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw chaw kaꞈ suh maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ liꞈ shawˉ yaˇ hehˉ le, liꞈ shawˉ chaw hehˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ nyi nyi k'o liꞈ shawˉ yaˇ shuˍ jaˇ le. Hehˉ puiˉ hk'aw lawˬ k'aˉ hk'a suh ngaˇ ca caˇ yaꞈ ve ngaˇ bawˆ tuˬ ve awˬ taˍ kaꞈ kaꞈ mawˬ le. Suh laˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, ca paˍ leh suh piˇ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le, lawˬ k'aˉ awˬ suh laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Mvuhˇ awˬ paˍ maˇ hpaˇ hpawˇ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ naˉ le, mvuhˇ hpawˇ kaꞈ chaw mawˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a suh ngaˇ ca caˇ leh suh laˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Yaꞈ nyi le, ngaˬ naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve 3 naˍ riˍ htaˇ peuˬ laˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, a loˬ g'a nuˇ jaˇ yaꞈ puiˉ kaꞈ le, mui maw jaˇ e leh naˆ tsuhˇ yaw a loˬ huiˍ ve mehˍ kanˉ maˇ te te kaꞈ law maw jaˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o ca tehˆ nyi ve teˇ yanˇ le le kaꞈ tehˆ nyi ve naˉ le, tehˆ nyi k'ai tehˆ nyi laˬ le awˬ le, awˬ suhˍ tawˆ la awˬ naˉ awˬ suhˍ juˆ tehˆ a ve le, awˬ chu cawˬ maˇ ve law k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ kehˬ k'o oˉ k'oˍ teˇ muiˬ ve dawˇ ve le, oˉ k'oˍ naˍ ve naˉ le. Chi kaꞈ awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ maˇ laˇ k'o le, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ nehˉ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca caꞈ piˇ maˇ g'a laˇ k'o naˉ, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, hu a ve awˬ chu cawˬ ve teˇ hpaˍ caˇ yawˇ k'e k'oˆ laˇ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. A shaꞈ 40 hpaˇ laˇ k'o lehˬ le, awˬ to kaꞈ naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo kaꞈ yawˇ e haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ. Chi maˇ e caˇ kaꞈ chu ve le, a shaꞈ 40 awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ naˍ maˇ gawˬ heꞈ htaˇ le, naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ heꞈ htaˇ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ dawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to caˇ ve dawˬ ve hpawˇ hk'a dehꞈ faˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ law k'o, hu a ve teˇ hpaˍ caˇ yawˇ k'ai leh le, caˇ a ve hehˆ a ve hawˆ a ve teˇ hpaˍ a tcuhˉ ca maˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw kaꞈ awˬ laˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, ba vaˉ a naˍ, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ ve a naˍ chi lehˬ le hpehꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ mawꞈ k'aw mehˍ ve htaꞈ ceh teˇ nyi hk'aˇ taˇ suh law mehˍ le. Neˇ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ teˇ yaˇ peuˬ teˇ yaˇ tawˆ la laˇ k'o, le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ pyawˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˬ jaˇ k'o, awˬ laꞈ suhˍ k'awꞈ luˬ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ k'o shaˉ awˬ k'o le, nuˇ Htaiˇ liˇ hpaˇ 18 le, venˇ paˍ paˇ hawˍ hpaˇ awˬ hkawꞈ dawˆ kanˉ naˆ dawˆ iˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ shaˉ naꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ พิธีเปิด te leh hpaw pawehˇ te leh taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shawˉ pawˍ law k'o, nuˇ awˬ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hpeh yaw heuˆ gaˇ naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, nuˇ awˬ ca yuˬ laˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ ngaˬ nuˇ venˇ paˍ paˇ hawˍ hpaˇ awˬ le, hkawꞈ dawˆ kanˉ naˆ dawˆ iˍ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ venˇ paˍ paˇ awˬ meh suhˉ awˬ ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve maˇ heˆ kaꞈ le, taˇ ve law k'o le, ca nyi leh awˬ g'aˇ ca piˇ la leh ca geuˆ la ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shawˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 25 nyi htaˇ le, nuˇ venˇ paˍ paˇ hawˍ hpaˇ awˬ Htaiˇ liˇ hpaˇ 18 hkawꞈ dawˆ kanˉ naˆ dawˆ iˍ daꞈ ve cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ sa taˇ chi hk'e piˇ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.